Og það verður heldur betur líf í tuskonu hér í myndverinu. Í bland við tölur gefst okkur færa á að hlusta og horfa á þá tónlistarmenn sem þóttu gefa út athyglisverðustu hljómplötuna á síðast ári. Tríó Guðmundar Ingólfssonar á samt Björk Guðmundsdóttur verður hér í alla nótt með hrífandi og sérstæða tónlist. Hljómplata þessara listamanna heitir Gling-Gló og var metsöluplata í fyrra. Þessir listamenn þóttu aldeilis hitta á rétta tóninn þar sem saman var komin blanda af djassi, íslenskri alþýðutónlist og töfrandi söngstíl Bjarkar Guðmundsdóttur. Guðmundur Ingólfsson leiðir hljóðfærasláttinn, nafni hans Steingrímsson lemur húðir og Bjarni Sveinbjörnsson plokkar bassan. Við skulum bæta Björk Guðmundsdóttur strax í hópinn og fá að heyra eitt gott lag áður en lengra haldið. Gjörið svo vel. Svo hýr á brá, þín og sagði